Akuti kodi 5000 friends ikakwana kwinako mmatani kuti izikhala ma followers. Ndefunso ilili ndi limodzi limene linapezabe ma likes ochuluka pa post imene tinapanga ija. Ndi kuyankha kwake tiyankheko kuti ngati account yanu yazaza ma friends 5000 ndelo limene mmene yakuchita ndi kuyipitisa ku professional mode kuti anthu azikupanga ni follow. Choyamba tipanga click pa corner apa pali ma line atatu pa tipanga click apa kenako tipanga apa pali ma dot atatu pa kenako tisesereka tipangaso apa alemba kuti turn on professional mode kenako tipanga turn on. Account yanu ikasintha kubweretsa followers komanso following ndikuti makhala kuti yatheka yapita ku professional mode. Ndi ma followers amakwera motani ndikuti chinthu choyamba amakhala kuti munthu akutumizira friend request ino yomwe musayankhe. Ndi munthu ngati ameneyo amalengedwanso ngati kuti wapanga follow. China mukapanga post apapo maonesa follow ndikuti munthu azikhala kuti wadina pa postipo kapena munaposta video wapanga follow. Komano kutumiza friend request inoyo kuyiyankha ndikuti sizimatheka kuti ma friends yanu anazaza. Ndi ngati muona kuti achuluka mufuna muyankhena ndikuti mapungula pa 5000 paja. Fe kuti professional mode sikuti makuthandizirani kuti ma friend yanu azidusa 5000 kwa ma followers yanu ndi atokhala olo ma million. Komano ma friends sadusa 5000 olo muike ku professional mode. Ndewomwe ndimene tayankhirana funso loyambirira. Ndiyete ntionanso ku funso lachiwiri.